Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gunong Syahrini asli di Lamno. Meunyoe Gunong Paro di Aceh Raya. Betul. Assalamualaikum, saleuem bak kamoe. Gerakan Sinaro sinoe lam desa. Betul. Alhamdulillah nibak saat nyoe. Nyoe keuh ka sampoe nyoe linto muda. Jak angkat teungku linto nyang ganteng meunoe. Lam kawasan Lamno di Sabit Kurma. Iya. Memang teungku pertama phon-phon syukur ngon pujoe, iya, kepada Sidroe Po Nyang Maha Esa, nyang cipta malam ka deungon uroe, nyang bri geutanyoe nikmat lam donya. Seulaweuet saleuem siseue lom dudoe, betul, Nabi sidroe pang ulée donya. Ka geucok umat dalam seupôt klo, geuba bak uroe nyang trang cuaca. Betul, betul. Al sahabat dan keluarga droe, Meubèk tapeuduek seulaweuet tabaca. Para ulama di dalam bumoe raja jih sagoe Islam mulia. Betul, betul. Jadi, Teungku memang takoh bak pitang ka rancang rakét. Galah tapuet dalam ie raya. Gata takziman keupada Pak Geuchik Sabit. Memang hana meupeutét dalam seumapa. Betul, betul. Keupada Sekdes tuha peuet deungon tuha lapan, serta sajan ngon peurangkat desa. Betul. Hana tuwoe cit gata penghormatan kamoe keupada abang dan kakak-kakak nyang lagak-lagak syedara Lamno Jaya. Betul. Jadi hana tuwoe cit gata penghormatan kamoe keu ibu-ibu nyang teungoh geumeurah. Tutah tak tutah, wahai syedara. Walaupun tuwöm diyueb mata uroe srah, tapi hai sahabat teutap geusaba. Betul. Beuna neuteupeue, nyoe ayah bit awi. Ayah bit awi memang sudah hana ban. Betul. Antara tampan peureté artis di Malaysia. Watèe takalon cut adé cukup that tari. Ya, persis lagèe Lesti Bintang Kejora. Betul. Hanya tujuan Teungku memang dudoe di timu angén di barat, di bapot bakat lam laôt raya. Sampoe keu jinoe ka lheueh ka meusapat, keunoe hai sahabat bak rumoh pesta. Betul. Nyang lagèe lôn peugah Teungku, memang angén di barat, reudoe di timu, di bapot layeue lam laôt raya. Bèk trép kamoe jinoe meununggu karena rindu sudah lama tidak berjumpa. Betul. Kan ka neuteupeue masa yoh jameun yoh masa silam. Na geusiak ikan masa SMA. Sampoe keu jinoe adoe ka troh tempo lagèe ban pinta. Betul. Ma watèe troh keunoe di lôn ka hireuen. Betul. Pakon neuampeung dalam uroe kha. Beuna neuteupeue wahé adoe ngon aduen di kamoe nyoe keuuem hana ngon tenda. Betul. Oleh sebab nyan hai boh nyang sangat tampan, jinoe lôn pulang bak po rumoh tangga. Betul, betul. Waalaikumsalam, hai tuan bisan. Lôn jaweueb rijang sapa bak gata. Ya. Rakan dari jiôh keunoe troh datang. Neuba rombongan waréh ngon linta. Nyang mulia waréh ranup lampuan. Mulia rakan mamèh suara. Kamoe di sinoe cukup that seunang karena rombongan ka troh neuteuka. Nyan tapi neusaba siat wahé cut bang. Neudong di sinan siat di luwa. Karena di Lamno na adat ngon reusam, göt that hai cut bang kamoe timang wahé syedara. Sabab meunyoe di Lamno na saboh gunong, teumpat geumeusom dum rusa-rusa. Sigohlom rombongan keunoe neutamong kon cit lôn tanyong dua krek haba. Nyang lôn pat that sayang karang boh langsat, ka abéh dikab tupai nyang rasa. Jinoe lôn tanyong bak rakan sahabat pakon jiteulat keunoe neuteuka. Nyoe pat teuk dara barô hana teungeut keu lôn ibu kiam. Rindu di gobnyan keu sidroe kakanda. Watèe dicat geubalah pintang rupa jih dicut bang paket ka hana. Watèe troh keunoe kon seunang hana wayang. Keu dicut bang ganteng that rupa. Untung teungku linto sidroe ureueng agam. Aci perempuan kon jeulaih. Tiboh jatuh cinta. Karena di tiboh jatuh tak laglang. Tapi wah cut bang judul golom nya. Kadang ngon sinan masih troh beutôi intan kon jeuet até cut bang tukar-tukar nomor WA. Ya, karena si Boy beda ngon si Tony. Beda hai akhi geutanyoe dua. Kalau si Boy masih sendiri, kalau si Tony kan karena adik Alma. Ya. Tapi tujuan bukan banyak promosi. Tapi kan dia lagi nak ke likot Honda. Ya, tapi kan yang ada orang. Yang lepas kat saya, lôn kalon baca. Gulie-gulie sideh dalam paya. Kalau di muna kon kamoe meuhapé, tapi rakan batée nyang kat hana. Amdeh sampai pakai HP pon ni hana tengok tigon wahai saudara. HP lain kan jadi sok. Nak kena kena opah saudara. Ya, nyang hana dosa peugah cut bang, cut lôn tuan pasar sigra. Cit peugah droe sidroe selebgram masak besar dia lang tapi hana. Ya, Allah nilai abah bak lôn tuan kiban balasan dinoe bak kakanda. Gét, gét, Teungku. Memang gawat trok meunoe, gawat that. Memang Teungku. Jadi aneuk tiong ateueh bak rubek, itôn ngon diék ka deungon ma. Kamoe trok keunoe bak adék nyang cantik. Betul. Tapi hai Pak Cik that le peukara. Ka neutanyong di kamoe masalah teulat meunoe hai sahabat Jilan Cerita. Beuneuteupeu di kamoe antar linto kon dari tapak tuan, tapi lam kawasan di Sabit Kurma. Kamoe teupeu hana meujak awai keunoe bak droeneuh hai Subang, kutakot makanan hana siap siaga. Ya, peugah. Di lôn na kutelepon Subang Fahmi. Na kutelepon Subang Fahmi. Kiban bak rumoh khanduri ka siap siaga. Geuseuôt lé nyan bèk ilèe wahé Syekh Noni. Karena campli ka hana pat sira. Maka sebab nyan di kamoe teulat, nyoe hai sahabat bak gampông gata. Nyan keuneuk tu'oh keudroe antar kamoe Abid Awi. Cit peureulèe beutari jeuet meurumpok ngon adinda. Nyan watèe meunoe kamoe tutoe hana ban nyan tipik ngon raya ban. Oleh sebab nyan hai boy, jinoe lampu pih ka maté. Pakriban paké dah peugah haba. Tapi hana masalah, adat ngon reusam harus tajaga. Ka meunan. Di kamoe jak dari Nanggroe Matai. Inoe meuili bak rumoh adinda. Cuma watèe troh keunoe kamoe wahé Boyli. Maka neuhenti sinoe di luwa. Nah, ka neuteupeue di kamoe jak sinoe kon jiôh that-that. Tapi hai rakan sahabat di Lamno Jaya. Ka meunan. Jadi di lôn ka hana mangat lé haba kupeugah karena hai rakan sahabat mic hana lé suara. Ka meunan. Oleh sebab nyan, hai boy, bèk lé neupeupanyang karena lôn mumang tu'uem lagoe nyan. Peu kheueh jeuet tamong aju dalam jurông neubuka beurijang wahé boy bak bangka. Belom. Nyan ranup kunèng ôn tawoe bak meudang. Ranup di ladang tawoe bak bangka. Memang that bèrèh bak neupèh alatan kamoe hai Subang karab peucaya. Nyan lagak-lagak tibak bak bitang, tapi han saban deungon bak bangka. Jinoe lôn tanyong masalah akoe idang peu kheueh di dalam ka leungkap neuba. Nyan ka leungkap kueh serta pakaian serta perlengkapan make up sida barô muda. Tapi nyoe hana leungkap bak nyan pintoe nyang kamoe labang hana kamoe buka. Nya, tapi kon kamoe maté wahé Cut Bang. Nyan perjanjian minggu barosa. Meunyoe hana leungkap nyan akoe idang balek haluan pulang semua. Hana pilih haba bak lôn rawi aci bukti bagi banjara. Tapeugöt rumoh tarancang-rancang, betul, tapeugöt rangkang tahura-hura. Bèk lé neuseueu masalah asoe idang, karena hai Subang leungkap keunoe kamoe ba. Mangat that takab sigulat tanoh. Watèe tamamoh teurasa ringan. Betul. Bèk neupike idang ka masoh, tapi tak peunoh asoe lam dalam. Nyoe bèk neumaya-maya. Nyoe bèk neumaya-maya nyoe idang, karena idang-idang Malaya. Ambo bloe kamoe di Banda Aceh bèk geupeugah luhèh nyan merek Monja. Jadi hai Subang kamoe bloe di luwa nanggroe, karena siat putroe nyan nyang diminta. Betul. Meunyoe kusurah masalah asoe idang, karena hai Subang beulanjaan meuploh-ploh juta. Ka walaupun covid lagèe macam, tapi meunyoe ai Abid Awi nyan cit ureueng kaya. Kali teupeue han geuduek sinoe di Lamno, geupo keudeh u Malaysia. Karena di sideh beda ringgit dengan Malaya adoe. Maka siat putroe jeuet geumeunikah dua. Betul. Ka meunan. Na geubloe keu bajèe. Na geubloe bajèe ngon silop tinggi dari Ayah Abid Awi, hadiah dari Malaya. Meunyoe beulanjaan laén hana peue lôn surah, nanti hai rakan sahabat di dalam neubuka. Betul. Meunyoe masalah idang nyoe na karah na keusamalayan, nyoe laén hai Subang, mungkin lôn cerita. Ya. Oleh sebab nyan hai boy nyang sangat tampan, ilôn bi kamoe mang karena hana lé suara. Leubeh-leubeh lom bak nibak uroe nyoe di lôn, bacut na pikeran. Karena mak dengan ayah lôn tuan na sinoe lam desa. Karena watèe kupeugah haba lôn harap agak kupeuteueng-peuteueng hana that panyang-panyang. Karena malèe lôn tuan karena mantong muda. Ya. Oleh sebab nyan hai boy, peu kheueh jeuet tamong dalam karena sayang that Ayah Abid Awi nyan meuubah warna. Ya. Nyan jeuet-jeuet nanggroe Jepang. Lakap geuboh nan nanggroe Sakura. Nyan meunyoe ka leungkap asoe idang teuk malam nyan linto nyang pareksa. Oh, dara barô. Ya, nyan mangat-mangat keureupik bita. Tapi han saban ngon keureupik keudè. Tapi na bacut teuk hai Cut Bang persoalan. Meunyoe han jeuet ata nyan, pintoe nyang kamoe labang hana kamoe buka. Jinoe lôn tanyong masalah pekerjaan. Ha, pakiban awak na ka manyang ka ileumèe agama. Kadang Teungku Linto sidroe pengangguran, buet watèe malam, skater geubuta. Nah, nyoe kamoe nyang peugah beutôi ngon Cut Bang. Sayang dara barô nyang tampan. Gadôh meupaké lam rumoh tangga. Hana geunilai haba bak lôn tuan kiban balasan bak Tony Marsila. Ranup guneng ôn tawoe bak meudang, ranup di ladang tawoe bak bangka. Ka neutanyong dua boh peutanyaan, tapi hai Cut Bang pakon na kali keutiga. Nyoe Abi Awi bèk lé neugoyang. Bèk na tanyong masalah peukeurjaan dan didikan agama. Beuna neuteupeue lé geuhnyan masa saboh jan. Meunyoe geubeuet Quran ipat bak dayah Mesbah. Sampoe lé geuhnyan karab jeuet keu dewan. Cuma oleh nyan ka tibok ngon boleh. Jadi, nyoe ka neumeucikot masalah skater geuhnyan uroe ngon malam. Tapi Abid Awi nyan hantom pernah geucinta. Walaupun buet lé geuhnyan ipat bak rumoh sikula watèe malam, tapi hai Cut Bang kawén buet nilai. Maka lam watèe neukalon jinoe cantik hana ban. Nyan. Nyan oh daeu ayah Abid Awi. Kan cukup ka ceudah. Talo Ariel Nawah di Jakarta. Betul. Meunyoe pemuda sabai cukup taib di Aceh tampan. Sampoe di Aceh hai Cut Bang keudéh kota bandar. Iya. Ya. Jadi lam ka neumeucikot masalah pendidikan, memang nyoe linto nyang tampan siap siaga. Ka jeuet geubeuet kitab ngon geubeuet Quran, meunyoe isi dalam ka jeuet geuboh makna. Bèk na tanyong lé doa manoe seureuta doa ploh idang bak linto nyang tampan siap siaga. Karena kadang han patéh rakan sahabat, mesti baca bismillah juga ayat ya Allah. Ya, nampak. Kok tak patéh? Nampak. Cukup tak patéh. Nyoe ilmu tarawih cit tabé di Malaya. Memang nyoe kata punya wayang adun tu kana lam makmum tu gampông gata. Betul. Oleh sebab nyan bèk lé neuragu meunyoe soal tingkung ka lheueh geucok juara. Betul. Nyan lagèe nyan ka lheueh geubeuet fiqah deungon bajuri. Meunyoe MTQ cit tabé juara ka. Meunyoe masalah tu meunang Abi Awi talo di Tony meugrong-grong lagèe pluek aqua. Oleh sebab nyan hai boy, nyang ulôn sayang. Nyoe terakhir lôn lakèe bak gata hai Cut Bang, jurông neubuka beutiga. Ya, ya. Karena tu'um that badan lagèe geukheun andai jemari dapat bersua, sungguh terasa begini selalu. Dalam tentram aman ceria, takkan lupa akan padamu. Salam manis air tebu, salam rindu air mata. Memang nyoe Cut Bang Awi cukup trép menunggu. Jinoe rindu keu sidroe adinda. Betul. Peu kheueh jeuet tamong aju dalam, kiban jinoe balasan bak nyang mulia. Ya. Nyan alhamdulillah pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langèt ngon donya. Meunyoe ka leungkap semua persyaratan, pintoe nyang kamoe labang ka siap kamoe buka. Alhamdulillah pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langèt ngon donya. Meunyoe ka meunan haba bak Cut Bang, seunang hana ban kamoe nyoe jamé ban teuka. Oleh sebab nyan talakèe meu'ah, kadang na salah nibak lôn peugah haba. Jinoe ka jeuet neutuka ranup batée, laju beusampoe wahé syedara. Ka jeuet neutuka ranup batée ilèe. Tuka ranup batée. Betul. Ka jeuet, linto barô ngon dara barô tuka payong.